Hommik, täna on siis 27. aprill, kell on 12.07, neljapäev ja ma otsustasin välja kolida. Põhimõtteliselt ma kolin enda vanema juurde vähemalt 4 kuuks suve lõpuni ja siis kooli ajal ma vaatan edasi, et kas ma suudan üksi hakkama saada veist, et nagu see söögi tegemine, mingi riiete pesemine, poes käimine, kõik võtab nii kaua aega, et kooli kõrvalt lihtsalt nagu võtaks kõik energia ära, mis mul üldse on, seega ma arvatavasti ei jaksaks enam videoid teha, seega ma arvatavasti nagu, kui kool uuesti sügil hakkab, tulen tagasi siia, aga ma lähen enda vanema juurde, sest et seal on nagu 2 maja poolt ja siis ma saan nagu väiksema maja poole, seega mul on seal hästi palju rohkem ruumi, mul on oma kööginurk, nagu väike elutuba veranda, mul on lihtsalt rohkem ruumi, pluss mu kodule ülilähedal, see on nagu mingi pool kilomeetrit, seega kui midagi on, ma saan alati koju tulla, see on bussipeatusele ka lähemal, seega see on lihtsalt veits nagu parem, pluss seal on bassein, seega ma saan suvel hommikuti ujumas käia, seega vaadake nüüd, head külmasti, ma näitan teile nüüd, milline mu tuba välja näeb hetkel ja siis milline see pärast näeb, siin on mu asjad, mingid kingid, värgid, särgid, see selline on siis, et noh, see ei ole ka praegu juba väga korras, aga põhimõtteliselt selline näeb see siis hetkel välja. Need sahtlid on kõik asju täis, siin on mu mingid padjad, värgid, särgid. Oi, see on veel lahti pakkimata vast filmimisest. Selline kapp siis värkidega. Laua nurgake näeb selline välja. Siin kõik värgid, need seinte peal. Selline on mu tuba ja nüüd ma leidsin mingeid karpekotte, kui hakata asju panema, et siis kolida. Seega saate täna väga palju timelapse. Väikselt edeneb, kella ma kahjuks ei oska teile öelda, seda pole seal. Aga põhimõtteliselt sealt on mul ära sorteeritud, mida ma kaasa võtan. Nagu osadasid GS ma päris kõiki ka ei võta, kuna ma ikkagi on tagasi tulemas. See on täiesti tühjaks tehtud. Ning see kapp on välja. Pekki, äkki ma tahan siit üle midagi võtta. Ma ei tea isegi. Aga põhimõtteliselt riidide suurem osa on siit nüüd kokku pandud ja ma võtan nüüd selle kohvrikese ja lähen teisest toast, tuli ka kusta. Teisest toast, sealt vanema pakib neid asju autosse. Nüüd ma tulen siit suurest kapist, kui ma kohe näitan teile, palju neid asju siin on. Põhimõtteliselt minu asjad algavad kuskilt siit. Seega kõik need, mu kostüümid seal all, neid ei võta. Ja siis siit need. Ei, ma näitan alt. Vanema võib kõik mu asjad sinna autosse, neid on nii palju, lihtsalt ainult riided praegu. Nüüd ma hakkan siia kohvrisse ka vaikselt panema asju. Nii, auto sai siis praegu täis, seega ma pean ära viima esimese nii-öelda seti asju, hakkan lahti pakkama, siis õhtul tulen teiste asjade järgi, nagu näiteks maakaart ja hoopis on lahti ja siis pildid ja värgid, seega praegu hakkab minema. Kohe näete seda uut kohta ka. Jätta selja, let's go. Auto on täiesti pungil lihtsalt. Aga ta vist väga ei näe, aga siin on nagu igal pool need asjad. Ma näitan seest. Nii täis. Kui palju asju. Ma tassisin just kõiki asju siia õue, sest et see oli kõige lähem ja siis pärast siit edasi sisse. Aga kui ma olin kõik asjad siia õue saanud, hakkas täeg sadamasega poole lihtsalt said märjaks. Aga põhimõtteliselt ma olen siin ja lihtsalt vaadake, kui palju asju. Need siin kõik on lihtsalt minu asjad. Kõik need. Ma ausalt ei tea, millest alustada, siin on suht segamini veel mingid eelmisi asju. Mu onust, kuidas siit nagu välja kolis. Mingi, lihtsalt vaata, nagu need isegi pole minu asjad, need on siin talve ära viia. Aga kui kõik ilusti saab korda sätitud, siis ma teen teile nagu ilusa selle väikse tuuri ka või overview, et näete, miks välja näeb.
ma olen täiega läbil. Ma ei tea, millest alustada. Neid asju on nii palju, sest siin on täiega neid asju, mida mu onu ei ole veel ära viinud, seega ma ei saa igale poole enda asju veel pannagi. Ma tahtsin nagu korra kõik ära teha. Praegu on see, et ma tõstan nende riided sinna mingi vanema onu, kõik need püsiksid seal ja siis siia ma saan enda asjad panna. Saadame rätikud üle viisi. Nii palju nagu vanu asju, mis on vaja ära viia. Mõtlen, kuhu ma teid saaks panna, nii et te midagi näete ka. Praegu ma puhastan lapiga neid sahtleid, sest need on praegu puhtad siin, need 3 on tehtud, aga siit natuke näete, on vaja tolmug üle teha ja osad on nii mustad, et nad tuleb 2 korda teha, seega see võtab praegu täiega aega ja see on veits tüütu, aga samas ma ei taha musta kohtuvat enda riideid ka panna, seega puhastan need üle ja õnneks seda ei pea kogu aeg tegema, et ühe korra ära tehtud. Vend tuli vist lõunat sööma. Paneme teid kuhugi. Ma ei tea, kus teil huvitav vaadata on. Ma olen siis nii kaugele jõudnud, et ma tegin siit need kapid täiesti tühjaks ja puhtaks ka lappidega, mõlemad kapid ja tõstsin kõik asjad välja. Siin on kõik need, mis millele mu onu peaks järele tulema. Siit tegin puhtaks, siit kõik need asjad puhastasin ära, need riiulid kõik puhtaks, kõik siit igalt poolt ja nagu ma ei tea, kuidas ma nüüd vahepeal järgmises päevas siin süüa ja midagi teen, sest ma pole õrnemaga, mida ta kaasa võtab ja mis siia jääb, seega mul on siuke tunne, et siis on kunagi valmis ja mul on siit laud puudu. Me just leidsime mulle laua, me tellisime ära, kas sellega vist läheb mingi nädal. Seega ma ei tea, kus ma varsti õppima hakkan, kui vaheaeg lõpeb. Ja siin see on lihtsalt monitor, siin pole seda nagu telekakasti või värk ja seega nagu kanaleid midagi siit ei tule. Mitte, et ma üldse vaatakski telekat, aga lihtsalt mainin. Ja siis seda diivanit oleks vaja nihutada, sest see pole üldse nagu keskel ja see ei ole üldse paralleelselt selle monitoriga, seega peaks lükkama sinna vaiba ettepoole. Mul oleks siia mingid kapikesi vaja, siia oleks mingid katet vaja, padjad, öökapi oleks vaja. Voodiga olen nii kaugele jõudnud, need padjad panin suvalt, need lähevad just voodi peale. Ja mis seal ääres on, mul see polnud praegu kuhugi mujal panna. Aga jap, siin on mega palju peegleid, mis on üli cool, saab igal pool selfiesid teha. Need on vaja ka muidugi ära puhastada, nagu te näete, siis see on suht siuke must, aga ma praegu ei tea, kus need puhastusvahendid on, siis vanema läks kodust ära, seega ma peaks minema enda koju ja tooma sealt veel asju juurde, kuna ma esimese korraga ei jõudnud kõike võtta. Õues on ilm täiega ilusaks läinud, selliseks ja enda meigi asjad ladusin kõik sinna, et hakkan vist seal hoiustama, pole 100% kindel. Te vist saate mu häälest aru juba, et ma olen täiega väsinud, kuna ma olen seda ju mingi kella 12 saati teinud, mis see kell on mul kuskil telefoni. Võtkisin nii palju asju, et leidsin. Kell on siis 17:27. Ma olen seda nagu, ma sõin ka mingi 15 minutit. No põhimõtteliselt 5 tundi teinud. Ma olen nii väsinud. Uues on tegelikult täiega ilus ilm, nii et ma vist lähen nüüd koju vahepeal. Hiiglaslik update, täna on järgmine päev, 28. aprill, kell on... Mis kell oli? Me ei tea, mis kell on, pole oluline. Me tulime Piritale shootima, ma õhtul jätkan enda valimisprotsessi. Näe, siin on ketska, by the way, kellega me shootime. Ja seal on sellised inimesed, kes sõiduvad selle sapiga. Siin on supiga. Ja nad tulid just taha fotopommima, seega näitab nad pilti. Proovisime teha nii, et ma hoian neid nagu käe peal. Seda ju. Ma loodan, et siit on midagi näha, aga see on mega cool. Seega täiega vinged inimesed, aga nagu nii hullud ka, et sellise ilmaga sõidavad nagu. Ja siis seal on veel teised 2 tšikki, kes pildistavad ka. Tulid täpselt samal ajal kui meie ka kleitides. The outfit of the day.
peaks vist siin olema, siin on päike. Oota, mul on prillid ka tegelikult. Selge. Nii. Päikseprillid, H&M, jakk, H&M, Reit, Forever 21, neid tugeviks ma ei tea ja ketsid on Converse. Ja väga ilus. Tuul on lihtsalt suht õudne, see päike on nii ere, et me ei suuda üldse silmi lahti hoida, me täiega silmad jooksevad juba vett, aga me nüüd jätkame. Tulime praegu Swiss hotelli mammasse sööma, võtsin siin ühe veiseliha wrappi, mis on mega hea ja siis võtsin ka kakao, sellepärast et mul oli täiega külm ja mul tuli mahuseisu. Kets võttis sama ja ta naudib seda samamoodi ja ta võttis tee endale. Seega sööme nüüd väike lõunat. Pildistamine läks ülihästi, ma olen üsna kindel, et ma sain nagu päris palju õnnestunud pilte, aga on vürtsikas, eks ju? Jaa, see vist on midagi. Ja ma võtsin selle jalapeenosid välja, kuna mulle väga ei meeldi vürtsikad. Seega õhtu hakkan kodus pilti vaatama, aga nüüd jätkame söömist. Olen siis vahepeal H&M-i jõudnud, Kets läks ka ära ja shoppan siin niisama ja siis, mis su nimi on? Katrila teele. Wow, tuli minuga pilti küsima. Täiega äge, et sa julgesid tšau talle ütlema, nüüd ta sai vlogi ka. Suur update, kell on siis 20:51, issand, nii palju. Ja ma olen koju jõudnud ning hakkan siis värvima. Panin endale kile ja siis siin on need kaks niisugust nagu karpi, laud, tool ja veel üks laud, mille peal üle värvima. Selle ma praegu liffisin just kõik üle selleks, et see värv siia nagu paremini külge jääks. Siit alustasin ka selle laua poolega mu käsi väsis nii ära, et ma proovin niisama, et vaatame, kas see värv jääb peale. Teen kõik valgeks, et see läheks paremini kokku sellise mingi mööbli värviga. Ja ma arvan, ma teen teile timelapsi. Ja see mu värvimise outfit, mingid vanad riided, et kui mustaks läheb, siis juhtu midagi. Pani meile peegli üles, seega näete minu väga sugust fancy't ossi outfiti. Keerasin need veits üles ka ja mingi vana FIFA bluus. Seega, jep, let's do this. See laud nagu pealt on enam-vähem tehtud, aga vaata kõik need väikesed nagu vahed siit. Mul on vaja teha väikese pintsliga ükshaaval. No see ei ole nagu kõige parem töö, ma teen seda suht kiiruga, mul läheb selg täiega valusaks. Sest ma pean siin nagu kohal kummardama. Ma tegin praegu need 4 tükki siit ära, aga üle. Update, täna on 1. mai, kell on siis 11:34. Ma ei tea, kas teid häirib see, et mul päikseprillid ees või? Ma võin nii ka olla, andke kommentaaridest teada, igatahes. Ma ei ole vist 2 päeva vloginud, ma ausalt isegi ei mäleta, mis see viimane asi oli. Minu arust mul sai aku tühjaks, sellepärast ei näinudki, kuidas ma värvisin seda lauda. Aga vahepeal ma olen tohutult palju asju ära värvinud. 3 lauda, 2 tooli, siis mingisugune riiul, ühe karbi, nagu tohutult asju. Ja siis ma olen igast õmmelnud, ehitanud, seina pannud üles igast pilte värke, me oleme nii palju teinud. Seega, kui ma õhtul koju jõuan, siis ma teen teile väikse toa update'i, neid näitan sealt. Aga praegu ma liigun siis linna Greatly kontorisse, sellepärast, et saame YouTuberitega kokku ja hakkame ühe põneva projekti jaoks. Või tegelikult ma nagunii räägin teile sellest siin vlogis, seega on tulemas, ma ei mäleta täpselt nimesse, vist oli mingi Tallinna noortepäev, midagi sellist. Ja siis me lähme praegu Greatly kontorisse selleks, et üks tants ära õppida, mida ma teile siis õhtul ka näitan, et saaksite selle ära õppida ja siis tulete, ma praegu peast ei aasta kuupäeva, ka meiega sinna üritusele, siis te kõik oskate tantsida, aga ma räägin õhtul või noh, mõne aja pärast või täpsemalt, kui ma olen selle täpsema informatsiooni ise saanud. Issand, ma mõtlesin, siin on mingi vares selle põllu peal. Aga ma jõuan nüüd kohe bussipatsusse ja sõidan siis linna. By the way, täna on ülisoe, ma olen nagu katkist teksadega ja siis mu kõht on see nagu selline topp. Ma ei tea, kas te näete. Ma kandsin, mul hakkab veits jaha ja mul on täiega paras. Lõpuks ometi on vist kevad tulnud. Millega? Jalaga. Saad ilusti laialt olla kaadris, et su peanupp ei lõika välja, mis vahepeal juhtub. Jaa, pole probleemi. Või tahad käia minuga kaasas? Ja muidugi. Aga põhimõtteliselt, ma jõudsin Greatly kontorisse, ma tahtsin teile näidata ülemist korrust, mis nad tegid korrutasega. Tulge.
esiteks, siin on see ülifancy sein, millega me tegime Tartus ja Tallinnas enda live show Meet and Greet'i pilte. Ja siis tühjapoole siin on mingid lauad niisama. Aga vaadake seda, siin hakatakse salvestama mingeid muusikalaule. Mina ilmselt, et siia kunagi ei satu. Aga never know, sul on ju tulemas välja. Tuled teed on siin. Aga nagu vaadake, kui arvesed need väiksed lambikesed on, need on mingi magic. Need on ülisüksed cozy'd. Ja siis siin on meil nüüd sein. Mina ütleks, et see on siuke photoshoot'i sein nagu. Aga tegelikult see vist on lihtsalt filmist taustaks. Aga see on selline update, mis siin siis vahepeal toimunud on. Üli cool. Seda auku enam pole meil on ju, mis siin oli. Ja siin on nagu mingi väike lavad. Aga kui väga tahte, siis duši alla saab sinna ikka minna. Jep. Thank you. Seoses selle Tallinna päevaga me filmime praegu just YouTuberid kanalist ühte YouTube'i videot. Teeme introt. Ma jooksin just väga palju. Ja siis me peame kõik üksamas pealt kõndima, jääma kaamera ees seisma ja siis ära tulema. Ja ma ei saad aru, et ma pean seisma jääma. Seega ma pidin 2 korda käima ja jooksma. Ja nüüd ma hingeldan. Ärge mulle tähele. Lihtsalt vaadake, kui veider see välja näeb. Nad kõik istuvad seal taga. Ja siis, kuidas läks? Paremini kui sul. Ouch. Aga siis me seisame siin ees kohe. Kas siit on? Ei, ma ei läinud. What's up? Ei. Väga hea. Sõju. Oota. Tee seal üle. Siin on pime. Oota, tule alla tagasi, kohe uuesti. Sama. Lapsed lemmik tegelikult. Olemas. Sätime asju valmis, hakkame kohe filmima, teeb siin behind the scene. Ja jälle takeover! Kuidas meil siin inimestel tuju läheb? Väga hästi. Sickest people ever, literally. Subscribe'iga Karls Kollik kanali. Thanks. Ja hakkame siis kohe filmima, Nele mõtles mingi tantsu välja, mida me hakkame õppima ja siis filmime selle üles ka. Ma mõtlen, kui ma teid panen, et mind ka näo kuskilt jääks siin vist. Ma panen siia äkki. Jas. Tavai. Ma ei tea. Ma see ei ole kuulda vaadata. mõtlesin, kas see on kuulda. Kuidas võtad ära, vaata mind snap'e ja saate kell 12. Kui võtke overall, kuidas me seda teeme? Välja 7 pühapäeva, sest et sõbrad on koos. Te tulete ka meiega kõik koos? Ei, kõik tantsukoos. Yes. It's very hot, võtaks, kui inimesed filmiks, võtaks särgi laus ära isegi võib-olla. Aga noh, hakkame. Kuulge, saate neid klippe pärast ka vaadata. Teeme nüüd läbi ära. Vaadam, sul on repiidi veel. Ei.
lõpetasime just tantsuga, meil läks väga hästi ja siia toodis vahepeal green screen, mis pannakse üles, seega me saame siin mingeid videoid sellega filmida, kui me tahame. Ning praeguseks vist ongi kõik seega, ma arvan, ma hakkan liikuma, kell on 3:30, meil läks nagu mingi 3 tundi vist selle peale. Hakkasin tulema ja ma räägin teile nüüd täpsemalt sellest üritusest põhimõtteliselt. 15. mail toimub Tallinna päev Vabaduse väljakul ning me teeme siis seal flashmobi ja me praegu õppisime just seda tantsu ja ma panen selle ka info nupule, see vist on seal. Seega klikige sinna üles, seal on see tants, Nele õpetas meile, kus te saate kõik selle ära õppida, siis tulge sinna üritusele kohale, pool tundi varem me tantsime läbi ka, et saame enne harjutada ja siis filmitakse see kõik üles, läheb Eesti YouTuberit YouTube'i kanalile ja Taukar teeb enda selle, seal on Taukari bänd muidugi lava peal, tema singli järgi me tantsimegi ja siis pärast seda tantsu toimub meet and greet, kus te saate meie kõigiga kohtuda, pildi teha, me jagame teile neid autogrammi postreid ja see kõik üritus on tasuta, seega te olete kõik oodatud ning tulge ise kohale ja võtke kõik enda parimad sõbrad, pere, sugulased, kes iganes, võtke kõik kaasa, sest et see tuleb ülituus, seega me ootame teid 15. mail ja videokirjelduses kõige esimene link on siis sellest üritusest, kus te saate täpsemalt infot lugeda, uuesti üle vaadata, et mis, kus ja kõike täpsemalt lugeda, seega me ootame teid! Update, ma olen siis koju jõudnud ning näitan teile, kuidas see värk välja hetkel näeb põhimõtteliselt. Ja ma väga detailseks ei taha hetkel minna, kuna mul ei ole kõik asjad veel valmis, siis ma ei hakka liiga palju rääkima, aga põhimõtteliselt ma ostsin endale vahepeal, üks päev käisin seal Ülemistes, ostsin Jyskist siis sellised nagu diivanikatted, kuna enne see diivan nägi suht õudne välja. Need tavalised pleidid ma lihtsalt panin siia. Mida ma sealt veel ostsin? Ma ostsin need, mis selle nimi nüüd on, tooli nagu katted. No siin praegu ei ole seda põhja, me ei ole tagasi pannud, aga jep, selline, siis ma värvisin selle laua ära, need toolid värvisin üle. Tšekkige seda lampi, siin oli cool. Nii, siis mis ma veel värvisin, terves selle laua värvisin ära, seda oli õudne värvida, sest mu pintsel ei ulatunud nendesse nurkadesse ja ma lõin enda pea kogu aeg siia alla ära. Ning siis ma värvisin selle laua veel ära, selle kasti värvisin ära, selle riiuli värvisin ära. Mis ma veel teinud olen? Panime selle maailmakaardi sinna ülesse. Me ostsime see ülikuuli kella, see lauakell, sest vaadake, see on siuke ümmargune, aga kuidas ta püsib siin niimoodi siis, sest et siia alla on tehtud nii kuskilt mingi säästumarget või mingi sarnane pood, ma täpselt praegu ei mäleta. Ja jep, siuke ongi siis hetkel update, kui see täitsa valmis saab, siis ma teen teile vähe detailsema tuuri ja siis siia voodi, nii, kus olite nüüd? Voodinurka me tegime siukse peaasjanduse, see mu käsi, see ei ole täiesti valmis veel, sest sinna on vaja keskele nööbid teha, aga me tegime siia augu, et ma saaks enda telefoni laadima panna, seega see on minu arust ülikool ja jep, ma arvan, et see ongi siis praeguseks vlogiks kõik, seega te juba teate, mida teha, like, subscribe, kommenteerige alla, ma mõtlen mida. Kuidas teile meeldib see, või mida te sellest üldse arvate, et ma siia nagu kolisin? Sest et see on see, et ma elan nüüd enda nagu vanema poole peal, aga ma ütlen selles, et ma proovin ise nagu hakkama saada, ehk siis ma teen ise endale süüa, ma pesen ise pesu, põhimõtteliselt me nagu väga ei hakka nii palju suhtlema, et ma proovin siin ikkagi täiesti nagu oma ette elada, seega põhimõtteliselt sama nagu ma elaksin üksinda kuskil korteris. Seega vaatab, kuidas see läheb ja homme 2. mai, sel päeval, kui see vlog üles läheb, on mu sünnipäev. Ehk siis ma sain 17 selleks ajaks, kui te seda vaatate. Seega ma olen täiega elevil, aga ma pean seda vlogi nüüd monteerima hakkama, sest see peab homme üles minema, homme on koolipäev. Seega näeme. Ma isegi ei tea, kas ma peaks enda sünnipäeval vlogima või ma pigem vist ei vlogi, sest et lihtsalt kool ja kõik on nii väsitav, see nagu kolimine võttis nii kaua aega ja me ei ole ikka veel täiesti valmis kõigi asjadega, siin on ikka veel nagu väikseid asju teha, seega ma arvan, ma lihtsalt ei jaksa ja lihtsalt proovin seda päeva nautida. Aga davai, tšauki, näeme siis kunagi järgmises vlogis. Ma ausalt ei tea millal, aga lähiajal tulevikus varsti.